Hola a todos y bienvenidos a un nuevo video. Hoy voy a grabar un nuevo sonido de la radio que he visto que para mí no voy a spoilear nada, vamos a escuchar el sonido y le digo que se oye. Por cierto, aquí en el chat se están callando. Oigan, van a ver. Yo creo que ese fue el de aquí, reconocido. Van a ir. Ya, yo no sé, ¿sabes? Mi hijo le va a decir, ya, para no decir la cama. Deme. Ah, no. No te van primero. Ahora, otro que no toca en medio. Esta no está. Baja de nuevo la cara. No me lo va a cargar ahora no, por favor. Mi celular con 6. Se puso el cero. Ahí. No es eso. Sebastián, déjame cargarlo bien, por favor. ¿Vieron? Es el sonido, creo que ya salió. Estaba buscando cargarlo puto. ¿Qué es la música? Es la música de Brawl Stars, pero como el ambiente de circo que ya salió, creo. Pero en realidad ahorita apareció un sonido que ya no oigo, que fue como de Jessie arreglando a Scrappy porque algo la dañó. Miren, acá se puso, ve que se puso en cero y empezaron a martillar. Ahí dice Reina de Paz. Pues eso pasó. Y se dio martillazo y cables. Oigan, qué raro, están callando con 43 personas. Es que acaso las 2 de la mañana. Bueno, eso. Bueno, este video será cortito, era para eso el sonido. Así que bye.